Esun ku nos tambe tin aki inderdaad di yerba di lama. Esaki ta pa nos eigenlijk konsientisá e balor di yerba di lama. Yerba di lama tin ya hende ta vies, pero e tin un su importansia den e totalidat di nos naturalesa i bida marino. Manera mi a bisa promé ku yerba di lama ta eigenlijk un di e fasenan, por ehèmpel, unda ku piská ta biba, e bida marino ta biba. Dus bo ta haya nan ta nase den mangrovenan, nan ta bai over den yerba di lama i despues nan ta bai over pa koral. Anto esaki ta, tin ora nos a splik'é ku esaki por ta na un basisschool i despues nan ta sigui, pero tin espesie tambe ku ta keda spesífikamente den e yerba di lama. Dus bo tin, por ehèmpel, kalkó. Nan ta esei ta nan unda nan ta biba. I si nos sigui, si e kantidat di yerba di lama sigui bira ménos i ménos, bo ta pone na risiko eigenlijk e kantidat di piská òf e diferente otro espesienan ku ta dependé di dje. Por ehèmpel, tortuga tambe, no? Tortuga ta kome e yerbanan aki di lama. Dus pa nos ta importante pa hisa e konsiderashon di esaki, pasobra ku dor di e rekreashonnan ku ta pasando riba kosta tin pone su impakto riba yerba di lama. Pasobra tin hende ta kana, boto ta tira anker, dus ta importante pa nos por hisa e konsiderashon pa tur hende komprondé e importansia di esaki. Dus e aktividat di yerba di lama ta bai ta dia 10 i 12 di mart. Riba nos Facebook por haya e link pa registrá pa esaki. Dia 10 di mart e ta bai ta na Sentro di Bario Nort i dia 12 di mart e ta bai ta na YMCA San Nicolas. I asina bo por registrá i partisipá den e anochi aki. I tambe nos ta bai kuminsá ora ku renovashon di un otro parti di Visitor Center, ku ta bira nos gift shop. Dus nos ta bai kuminsá bende souvenirs nan, gift shops nan, items nan, pa asina eigenlijk por generá mas fondo tambe pa asina nos por hinka bèk den konservashon di naturalesa. Dus tin diferente proyekto tras di otro nos ku ta pasando, dus asina nos kaba ku un, nos ta kuminsá ku otro. Nos tin proyektonan den parke mes tambe, banda di e trapinan nos tin afdak nobonan pa nos rangers nan na Conchi, no, sorry, na Vader Piet, Conchi i Fontein. Esaki ta eigenlijk tambe pa afdak ku picnic table, pa asina turista por sinta, e ranger por sinta i interkambiá di konosementu tambe. I tambe nos tin un proyekto piloto ku nos a kuminsá aña pasá di separashon di sushi. Esaki tambe nos ta den dje ainda, pasobra nos ta risibiendo e data di kuantu plastic, kuantu aluminium, kuantu resto di sushi, pasobra e bedoeling ta pa nos prosesá e ora e plastic. I esei tin su kosto obviamente, no ta gratis, pero pa nos por budgeteer esei, nos ta kolektando e informashon. Tambe ta un proyekto ku nos ta bai kuminsá kuné, ku ta nos ta yama e wayfinding. Esaki ta pa duna indikashon unda e diferente punto di interes ta den Parke Nashonal Arikok. Dus nos ta bai tin bòrchinan di direkshon unda ku ta bisa bo ora bo yega na, por ehèmpel, na e grotonan, na e bokanan. I esaki ta bai ta den parke, pero tambe pafó di parke. Dus pa guia bishitante pa por yega Parke Nashonal Arikok, tantu via San Fuego i tambe na Vader Piet. Dus esei ta un proyekto tambe ku nos ta kuminsá awoki pa fin di mei e lo mester ta kla pa asina por tin un mihó bista di kon pa bai den parke. Importante pasobra uno, bèrdat, nan mester sa unda pa bai, e distansia, pero tambe asina bo por guia pa make sure ku tur hende keda riba e kamindanan pa no bai off-road òf purba eksplorá otro áreanan ku lokual nos no kier. Dus e bedoeling ta pa semper hendenan keda riba e kamindanan indiká. Nos a order kaba e baril di sushinan nobo, dus pa fin di yüni, yüli nos ta bai implementá tambe ora full e sistema di baril di sushinan den Parke Nashonal Arikok. Dus mi por bisa ku tin hopi invershon, hopi trabou ta pasando pa asina nos por kuida mihó nos naturalesa i duna un eksperensia mas mihó pa e bishitantenan tambe.